«المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات», АллахӀа ма аллара. Даьхний, доьзаллий, дуьненан хазаллех цхьа хазалла бен яц боху АллахӀа. Амма вай нуьйсан ерг, цхьа кӀеззиг заманчохь Ӏа пайда эцна дӀаер йолу хӀума бен яц иза. Амма хьуна карон ерг, хьоьца йисан ерг дика бакъиятус-салихьат, дика йолу Ӏамалш ю боху. Цундела вай кхера деза цу денах. АллахӀа ма боху, кхерийша, кхерийша, «واتقوا», шу кхерийла, «يوما», оцу дех, оцу дийнах, «لا تجزي نفس عن نفس شيئا», цхьана дегӀе, вукху дегӀе, цунна цхьа а дагӀо хир дац хьуна, цхьа а цунна пайда балур бац хьуна цунна. Шена, ва, иза вуьйцахь, «ولا يقبل منها عدل», шен тӀех хьаэцалур дац хьуна цо, хьаэцна мел дукха ахча дӀаделча, цуьнгара къобал дийр дац хьуна иза. «ولا تنفعها شفاعة», оцу дегӀана цхьа а шафаӀат а пайда бахьар бац хьуна. ШафаӀат кхузахь лууш дерг хӀун ду? ШафаӀати, Ӏеламнаха шиъ бехкам бу аьлла-кх. ШафаӀат деш волчунна АллахӀо пурба дала дезаш ду, а шена шафаӀат хуьлуш верг вуй, кхечо шена деш верг. Иза АллахӀа реза хила везаш ву цунах. АллахӀ реза хила везаш ву. И ши бехкам кхочуш хилча бен. А и ши бехкам кхочуш боцуш, кхеча цхьанна де шафаӀат далур дац, и ду кхузахь лууш дерг. «ولا هم ينصرون». Царна цхьа а гӀоьнча хир вац хьуна. АллахӀех цхьаммо а шу кӀелхьарбохур бац хьуна.